Tetapi engka tanra-tanra amatengeng. Misalnya, makkeda Nabitta, "Yeko 40 essona melo mate tauwe, ko puraki massempajang assara, tapatadangngi limatta ri yase'na posie." Ya, tentu kan engka maneng mo posita to. Yeko engka to dega posina, makhluk langka yetu. Apalagi ko mallambace cedde posie, manyameng jokka umrah ko ini. Apa iyaro pake ihramna dena tallodo, mallambace posie. Cuma aja namutuli murus iyaro taddenna e. Esso Seneng itu taddennaki posimu, aja lalo mujokka. Lo aponi jokka tawe umrah e, laba no de mujokka. Aja muti murus iyaro taddenna e je. Yenaro engkewe mupakanjaki. Patadangngi limatta ri yase'na posie ri munri purata massempajang assara. Narekko engka nemmetta pada ye. Nah, itu tanda 40 hari datangnya malaikat maut. Jadi, insya Allah, Bapak Ibu, tacobani baca. Enang kana mattakkoro, 40 mani essona. Aja na mancaji calon anggota dewan. Ya. Itu 40 hari. Tanda 7 hari. Biasanya nawerekki lasa Puang Allah Ta'ala. Na iya to malasa, de nulle manre. Ipalennaka anre, cialabo. Ipalennaka borongko, de nulle manre. Ipalennaka sanggara, de nulle manre. Ya, aja si takkada sanggara Balanda. Apa ero dipanrasaiki tauwe maneng mi punna. Coba ni mita sandala'na sandala Jepang. Lemna lem Korea. Manukna manuk Bangkok. Aga pi goncinna, goncing Inggris. Yekko engka jangkere makanja oninna, jangkere Belanda. Yekko cemmoni nampani jangkere'na Lauhi. Tauwe maneng mi punna. Tebu onde-onde, onde-onde Cina. Tebu sanggara, sanggara Belanda. Atau jokka ri pasar melli kaliki, kaliki aga menang macenni California. Jadi jangan heran kalau Indonesia dijajah, iko mo baca maling istilah. Ipalennaka sanggara cialabe. Tapi kenapa secara tiba-tiba yang tadinya de nulle manre tappa silalona napaccappu? Menurut pakkita mata madisingi. Tapi menurut pakkita amatengeng, itulah tanda 7 hari datangnya malaikat maut. Tanda 3 hari, pallawangenna alinroe, monri tengngai, narekko engka nametta namasumanga tasedding ibu-ibu ko mettani we de. Nappa nasedding metta masumanga sedding usedding pappenadiku, itu tanda 3 hari datangnya malaikat maut. Iyami narekko mettai nasaba losi diwaja cicilangnge baja, apa tanggal baru si baja, ya, itu urusan kamu, niga suruh ko tuli minre. Ya, pole koronewe dessa gaga. Ya. Itu tanda 3 hari, tanda 1 hari di belakang ubung-ubung narekko metta marepe menurut Nabitta de narapi assara. Saya pernah diundang ke rumah sakit Lamaddukella Sengkang. Ada orang yang sakit, Pak Ustaz bisa datang ke rumah sakit? Insya Allah. Saya datang, kuparessa monri metta ni je. Upadangi anakna aja lalo tasele indotta ye. Tolli ambota, tolli silessuretta, taselle wajunna indotta. Kenapa? Karena tau matewe dibangkitkan matu ri esso ri monrinna Puang Allah Ta'ala, baju yang dia pakai saat dia meninggal, itulah yang dia pakai. Selle wajunna. Tapajennei. Lalengi kalimat la ilaha illallah. Sarekkuammengngi mate nasaba ucapan la ilaha illallah. Yekko perlu dibacakan surah Yasin atau surah Ar-Ra'd agar setan tidak datang mengganggu dan kesempatan itu digunakan dia saling memaafkan, bene mello addampe, lakke mello addampe, apa yang terjadi Bapak Ibu? Ternyata betul de narapi assarana mate, tanra amate. De namettang kasi mongali, Pak Ustaz bisa ke rumah, bisa mage, ipamadang ambokku. Jokka na mite engka tongenni leu, sekka-sekka nyawana. Ukarawa ulunna monri, metta tongeng si. Upadangi anakna, aja lalo tasele ambota. Olli maneng silessuretta mage, de narapi assara ambomu, keni tanranna. Tapi aga kajajiang, alhamdulillah, lettu essoe, tuo mopi ro tauwe. Tuo mopi. Jadi biasa ka majjama-jama, kaila nau teppu mate na dena jaji. Iya. Tuo mopi ro biasa mo, sehat-sehat, wita lettu essoe. Jadi, benar kata Imam Al-Ghazali, yang namanya tanda bisa jadi iya, bisa jadi tidak. Maka aja na iyaro tanre tuli musappa magele-gele'na ro langi-langi'na. Ya, timu de to bana bau tana aja nero musappa. Tapi ero tassappai kira-kira aga tapassadiangngi aleta moloiwi amatengengnge. Kira-kira ibu ko tappa mateki baja, aga na tapegau? Itu rahasia pertama kematian adalah waktunya. Yang kedua, rahasia kematian adalah amkanuhu, tempat. Degaga missengngi tegi monro mate. Maka Bapak Ibu, detto na perlu to meto jokka mabela mappesawa nasaba meto buah pesawat. Metoi makkappala nasaba metoi telle kappala. Meto mangoto nasaba metoi kecelakaan. Ingat Bapak Ibu, onronna amatengengnge pura pattentu Puang Allah Ta'ala. Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam lahirnya di Makkah, tapi degi monro mati di Madinah, beliau meninggal. Ada orang 17 kali bolak-balik naik ke tanah suci dengan harapan wedding ammaka mate ri Mekah ataukah ri Madinah. Tapi tegi monro mate, akkomi bolana satu hari pulang dari tanah suci. Jadi onronna amatengengnge pura mani pattentu. Bangsana alena almarhum, jokke mammotoro nama, pura memani yoki ko Lauh Mahfuz makkeda akkoro monro matu amatengenna, mullega rapisi onronna amateng, sudah dipastikan. Ya, te monro amatengenna, matengangi maccarama tuda-tuda, ko itu kadera mate. Nah, itu sudah dipastikan. Maka jangan takut, kenapa? Tempat kematian sudah ditentukan oleh Allah. Cuma de nisseng makkeda tegi monro. Saya lahir di Wajo, saat ini Bone. Wedding jaji ko ka Jakarta mate. Ataukah di mana? Itu adalah rahasia Allah. Nah, yang ketiga, rahasia kematian adalah asbabu sebab. Degaga missengngi aga sababna matu na to mate. Nasaba sininna makkeda falsafana amatengengnge. Tennia sabae sappa amatengeng, na iyekia amatengengnge sappa saba. Narekko mate tauwe mesti engka saba nassabari. Nasaba itulah permintaan malaikat maut, e Puang, tawerengngi saba tai narekko mate. Barakkuammengngi tania iya nasalahkan. Coba ni mite, ko engka to mate. Magi na mate? Buangi. Magi na mate? Marennai. Magi na mate? Corona. Magi na mate? Malemme'i. Iyana kana magi na mate? Engka si malaikat maut. Itu na rojana sa malaikat maut, tappa engka mani silalona, tidak. Semua ada sebab. Engka to mate buangngi, engka to mate marenne'i, malasai, bahkan engka to mate magi na mate nageppa pao. Siaga fo geppe tellu karung. Pole begero fowe tellu karung, ternyata mammotoro engka oto tore yolona. Na iyaro oto tore palu reppa. Tiba-tiba tuppu-tuppu lalengngero. Karena jalanan macet tuppu-tuppu, alena pole monri, monrinna oto tare, tabbuka bancanna oto tare, nageppe fo tellu karung, mate. Aro rahasiana amatengang. Bahkan engka to mammiccu mi na mate. Magi na mate, pabbulu bangku na miccu. Kita suruh ko mammiccu pabbulu bangku. Jadi aja lalo tacapai itu. Lalu yang kita cari adalah pekko carana naccappuriki deceng. Matengangi mangaji na mate, matengangi suju na mate. Nah, cuma aja mi napada ero siddi tau. Matengangi boto onro kanja'na batunna, naseppalaka. Makkedana palaka matteru to suju mate. Makkeda sibawanna, "He, manyameng to nasa amatengenna paboto mate suju." Makkeda pakkaua, "Dena mate suju tu mate sojo." Iga suro tuli jokka ba boto, maga mate boto ni. Apa yasengnge suju massempajang. Tapi ada juga yang meninggal, lagi sholat meninggal, lagi sujud ketika sholat meninggal. Bahkan ada orang dalam keadaan berwudu dia meninggal. Ada orang ulama yang saya lihat di YouTube itu mattengangi maccerama na mate. Nakkatenni mi dengan tangan kananna, lalu dia mengatakan, "Asyhadu alla ilaha illallah." Taddanna mi mate toni. Aro. Inaro biasa kasi ya wello ku Puang Allah Taala makkeda, "Puang kasi, tennapodo mattengnga tokka maccarama umate." Tapi aja sana makkuke, Puang. Ya. Tapi no makkedaki aja sana makkuke ko pole loko maga. Maka jangan takut dengan kematian, tapi persiapkan bekal menghadapi kematian. Jadi semua orang yang meninggal ada sebab. Dan sebabnya itu sudah diatur oleh Allah. Suatu ketika ada ibu-ibu, dan ini kejadian, tiba-tiba anaknya mamotor, mabala, buang, mati, kecelakaan. Aga naseng indona, "Bennengngero kasi anakku de nojokka mabbala, de toboro na mate." Tapi apa jawabanna? Namoro de najokka anakna ro mabbala, nassabarna mate. Namo monromi ri bolewe, tetap dia akan meninggal di waktu yang sama. Tapi yang beda itu adalah sebab. Jadi de nawedding disalahkan makkeda bennengnge, bennengnge, bennengnge. Apalagi ko engka lasa. Mega mona seddina, mai tanya jokka Singapura, mo Singapura mate to. Iya. Hadirin yang dimuliakan oleh Allah, itulah rahasia kematian.